naimbag nga oras yu aming papagayam. Isagot mi kada kayo timay sa manin nga istorya ngayon kang pinauluan. Loverboy! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Ay ayatin ka, Bunjang. Ay ayatin kamot, boy. Ay no, nagbanglo ka, Bunjang. Ikanak nga rodon iti kwartam Adtoy Bunjang, kwartam amin ng data. Ngamin, ay ayatin ka. Agyaman boy. Gaputa saan ka anaimot kanyak? Saan akmat anaimot kan ka? Amumit gaya man nga da babae, ikang. Nabayagan nga amok dayta, boy. Di ka kadiag pungtot, wenno gumura kanyak nga da babae, ikang. Sa anak nga pungtot. Basta aramidem ti obligasyon mo. Itid mo amin kanyak ti sweldo. Anya, Agbabae kalat pa, aginggat kay kayat mo. Basta itid mo kanyak ti sweldo. Dahil gayam checks mo pare boy. ay kat nabayagan pare mo raw. Bagbagay mo tinagan mo boy, kaputa lover boy ka. Ito lang nga mom dayta, pare mo raw. Sana all, adda chicks na. Hanggang, kasano no maamuan ni Ikang adda babae paray. No problem kini ikang asawak. Ayos lang kin kuha nga da babae, pare. Anya? Ayos kang kuha nga adda babae. Di nakaungtan uno idaraw paray. Saan? Ayos lang kin kuha nga uri at da babae. Kay kayat nan tupay. Anya? Muduyin ti sweldo, agraman payslip mo. Adtoy ikang. Awan kurang, awan surok na. Sigurado ka kumpleto da itoy, boy? Kompleto, ikang. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Mala, panawan na kon. Mapankan iti ayan ti babae. Anya lakit din ni ikang. Papanawan na kadi nagmanlaikan iti pagpasahay. Saan ka diyan nagsaritaan tanday tabanag? Uray agbabae ka, basta itid mo amin kanyak ti sweldo, agraman pay slip. Awan kwartak, bakit? Nakamu ka na. Di ka ibaon nga agbabae. Nagayatam dayta. Uwan Ay pumanaw kan. Ang mga nuur-urayan na kan ti babae. Apay adi mo idarom ni boy nga adda babae na ikang. Idarong ko ano saan amang tad iti sustento, nanang. Anya? Jaklap dan ti panagbabae na. Tay sungarod ti kayat na. Agpapas iti babae na. Ha? Ay di mo man laungtan nga adda babae na? Adula amin day nanang. Jak kayat ngagsakit tinakam ko. Iso abay-bay ti panagbabae na. Ikang. Aramidin na ti kayat ng aramidin, nanang. Adda mo mapagtrabahuan, pare mo raw. Apay ngagsapol kay ti sabali a pagtrabaho ko, nagmayat ti trabaho mi di munisipyo. Masapol ko nga ti extra income para iti babae. Anya? Tulungan nakman kita ngagsapol iti pagtrabahuan na sa balay. Datay pa extra laang, pare. Ay, di ka matulungan iti dayta abanag, pare bahoy.
kwartam anang babae kanyak, boy. Di ka madanagan, bunjang. Ikan kanto iti kwartam. Kasanupay nga ikanak iti kwarta. Kunak na nagado ti kwartam. Iso nga imanugotak ang makirelasyon kan ka. Dandanin, bunjang. Umay ka man kiti. Di nakman awisan iti kayat mo, boy. Ah. Ha, kwarta pa'y nga umuna, sakbay ti kayat mo ang mapasamak. Mabalinti agad, Bans. Ay, sana mabalinti agad, Bans. Ah, Ti kayat ko, kwarta pa'y nga umuna. Ha? Maawata? Ha? Nay, nagawid ka mat dito'y balay, boy. Kunak man noom yan ka iti ayan ti babae. awan ngamin kwartak ikang. Kat, Ikan nakman iti kwartam bakit? agbabae ka? Dumawat ka kanyak iti kwartam agastusam iti babae? Sweldo matititad ko gan ka. Sige, nalaka akmat akasarsarita kat. Itad ko amin ti sweldom. Ngam iti may sa akondisyon. Anya dita kondisyon, ikang. Idarom kayon iti babae. Anya? Agpili ka, boy. Itad ko kan ka ti sweldom, wano idarom kayo iti babae. Mayat may tinapanunot ni ikang nga asawam, boy, anak ko. Anya? Kanunungan nyo day dya babae, tatang? Talaga kanunungak. Gapo tagdadata akam malay tinaramid mo. Tatang? Masirib ni ikang nga asawam, boy. Awan bibiyang na nuad da babaem. Tinapatag, yintrigam kan na ti sweldom. Anya laki din ni tatang. Siyak kumaati kanunungan yaw ta siyak tanak yaw. Dislugak to pa'y taropam tapno agnakam ka. Di ka lagbayin kini ikang nga asawam. Maaramid mo pa'y ti agbabae. Uston, tatang. Imbag kumamot no napintas tinang isukatam kini ikang. Jak kaya ti aguyaw, ngam napimpintas nga adayo ti asawam ngam iti babaem. Napintas mat ni bunjang a babae kay, tatang. Anya napintas asasawam dita. No saadan nga ag-make up, kat kaslaal-alyan ti rupa na. Tatang. Talaga mate, nagbabae ka lang arudan, day jay pa'y bardang isay. Jay lang ipon natin na po daw. Tatang. Anya nga'y lover boy, nagawid ka mat dito'y balay. Bakit? Sa bagay, nawaya ka latang nga umay dito'y balay. Saan ka alapdan? Nasing patakan ka. Maturog ako maditi balay. Ikang, bakit? Ay kat maturog ka lata. Awan mat ti mangipagpagalkan ka. Agkay data. Ay, daytan ti sana mabalen, boy. Saan ka aparitan nga agbabae? Ngam saan tan amabalen ti agkaida? Apay nga hikat agasawa tamay. Wen, agasawa ta. Ngam addamit nga rudan babae. Agyaman ka kidi Ta saan ka nga ung-ungtan? You are free. Mailiwakin ka, bakit? Ay saan man asyak ti rengrengam, boy? Ing karengrengan di babae. Inted ko lang arudan ti wayam nga agbabae. Umainak pa'y larengrengan. No way! Payasan, may drawing ti ropang paray. Ay. Ay una yan dahil panagsen na ay mo, pare lover boy. Apay aya, Parikot, parimuraw. anya apay lati pagparekutam ko man nakaawat med ni kang asawa. Baybayan nan to pay nga da babae, di nakaungungtan. Wain,
Agpaiso day ta pari mo raw. Ti parikaw, awan mo tin gastusak iti babae. Anya? Iso nga rod niyag paspasapolak iti extra job. Tapno da paggastos ko iti babae pare. Ay, pasensyakan paray. Awan na talaga ti may rekomenda ka trabaho, aparakan ka. Ay na, nagrigat gayam tagbisyo. Nang runa no di mo masuportaran. Makisina aklangan kan ka, no awan mat gayam kwartam, boy. Ha, kasapolak ti kwarta. Mabitlang bunjang. Da kwartak dito eh. Talaga? Ikan akon iti kwarta, boy? Uwan bunjang. Adoy. 30 pesos lang, ti itad mo kanya? Pasensya kan. Day talaang tinabate ang kwartak iti bulsak. Ay, anya kamatan? Agbabae ka? Ngam awan pa'y kwartam? Ha? Agsapolak langan iti sabali a pakirelasyonak. Saan abon diyang? Siyak lang ti pakirelasyon di nagpampanawan. At nakwartam dita, pare mo raw. Ada, apay ka day, pare boy. Ay, pautangan nakman pare. Masapol ko ngamin ti kwarta. Sikapay mo ti may busan iti kwarta paray. Iso nga rod nag-chicks ka ta do ti kwarta. Anda kwarta ka nga mabaling na ipautang. Nang runa no gastusem lang iti babae. Pare mo raw. Jak to pag babae. Iso apasensya ka. Talaga di ka pa utangan paray. Mapisina, ikang. Ay, kat mangang kaaboy. Awan mati mangiparparit kan ka. Di nagkatin kagurgura, ikang. Ne, kagura ka ya. No kagura ka, nabayagan adi ka kasarsarita. Ibagampay lang nga kagura ka kat saan ka lang arudan alaplapdan nga agbabay. Ikang. Di kanto pa'y agaw-awid dito'y balay. Ijay balay ti babaim ti pagaw-awidam. Ikang. Ikang ka lang nga ikang kanyak. Ingkakat mga nang tanay, mabisbisin kan. Di na kansama ngamin as-asikasun ti babaim. Nagunugan dagiti matam. Mabalinen a pagmulaan iti manay. Oh, aldaw ti sweldo ita, boy. Iyawat mon kanyak ti sweldom. Agraman pay slip. Adoy, bakit? Sigurado ka akumpleto day tayo? Uwan bakit? Ikan nagmanmet iti ure paggatang ko lang iti kanak. Mangmangan kamot dito'y balay. Apay, di nakapakpakanan di babaem. Ikang. Apay, adi ka makasungbat, boy. Uray, 2,000 lang ti ikisay mo iti sweldok, ikang. Mala, agpili ka nga raw. Kisayak ti sweldom, wano idarum kayo iti babae. Aha. Mabalin kayo ang maibalod, gaputalino kunak. Ipabalod kayo adwa. Sige, kukuha mo ti sweldok, ikang. Diyak kaya ti mabalawd. Nasaya at matday tangar aramidem kan ni boy anak ko. Agnakam itan ti awanan bain a lover boy. Wala nang. Apay ngamin anak babae. Tiyam muna nga tag sakit tinakam ka. Kaya't laasawan day ta, ang marigrigata nun, gaputa awan metlat gastusin ng agbabae. Pimpi man mo't arimor.
Nakadumog akas ladinan, mabagkat ti ulo na. Kasjay lang tirumbang kan kwa na, nanang. Yan mo na nga takot maloko na klaang. Ha? Agbabae aging gat kay kayat na. Taday tamot lang timbagak idikan kwa na. Anya ti kaita sa unday tayo bunjang. Apay adi nagbatin pastrekin di ti dagusmaw. Adan sa bali a boyfriend ko, boy. Anya? Kano pay? Ita lang. Anya? Insukat nag-adago sa bunjang? Juan, insukat kan iti ado ti kwartana. Anya? Di kan kayat. Agsubdi kan iti ayan ti asawam. Kwarta laang matikayat ko kan ka. Ngam di nakmat masuportaran o di nagsapulak laangan iti sabali. Huway bunjang. Pumanaw kan, ta ang mga numakita na kapay ti boyfriend ko. Nagsina kamin kini bunjang a babae, ikang. Kaya't kunti magsinobyan ken ka, bagayt. No kasta nga rod, makisina akmatan kan ka. Anya? One boy, makisina akmatan kan ka. Saan ay ikang? Ay ayatan ka, bagayt. Ipakitampay kanya kati pa nagsingsingput mo. Nagsingsing putak meten, ikang. Kaano pay, boy? Italaang, ikang. Promise, talagang agsingsing putak kaon. Ay, jak pa ta. Agawid akpay laang ije balay mi. Makaamukan dito'y balay ngagmay-may sa. Saan? Saan? Di nagpanawan, ikang. Ijak kabaylan, nyawan ka itibiyag ka. Kanya ngay taramidag tatang. Pinanawan ako ni Ikang. Gonggonam. Apay, kaskarina ay ati mamakawan ng runa kat nagbabae ka. Agbabawi akong tatang. Kastigayam tirik nati mabalsaan. Adamot gayam rik na mamasakitan salbag. Di ka man nagrungabi ti abay ko? Tatang, agsingsing puta ka talagan. Kaya't kung agsublikan niyak ni Ikang, diya ko nululitan tagbabay. Kastigayam ti bunga na. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinauluan. Loverboy! Dito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.